E Toslima, mammattú nam uiththé de, tui horé uçí faní loi ansó na? Ó, faní lo, faní lo, faní lo. Keén lage amáiya? Íba ekkinissó golti goijjé bóli ya, íbaré suar mari dilá né uggúa? Aññí tóu hoilám tuáñre yar age. Tún saggán 14 bosóijja maiyafua uggúa nuainno. Tiyar lalsí goríyoré aníyoré ya, íbaye honókkan hosúri goillé, íbaré mafó nogoró ar. Gór yiánottú honókkiyattú noó. Añáttu zagói foribó de, añár cánti nái de. Tuñí tóu de tiañ sinó de, yar kálla íbaye honókkan golti goillé ar maf gorí nofaró. Aññí hon zalani ki goittám, aññí nizeyó rasta nodekí fanoí. Iya, bodda, kahara gorí félaiye, bodda. E, bodda. Iya, iya, tar, ikká tu abar sai malla de. Óre, bou, hoijja diya diya, tar ma diya. No, ere, attú céc ói zagói foribó de, ar honó rasta nái. Bou, walla bol, tuáñr to guli hábar niki bái? No, no, bái, tui no sure, tui no sure, e gór yiánor mazé añár mot noóile saidde mamala yián thánda noóibo de, thánda noóibo de, aññí bicí saiyó bái. Attú céc ói zagói foribó, tarfor góror mamala yián thánda óibo de.